Ecche amar 11 tarik, May mas 2025 Ingreji. Bhogoban Buddho bojor olode, ecche Buddho era olode 2568 bojor. Helettun dhuri 69 bojor obode ei Buddho sason. Ecche sej. Buddho sasonor iye 68 bojor, 2568 bojor. Helettun dhuri 69 obode. Ja hok, ecche Buddho Purnimat jidukku manuj eccho, gorom na lagleyo sojjo guri thebade ai de. Je bhabona golle hintu je iniyo sa porede. Gorom oye, bijol bijol oye, ekkore gam oye. Ei se onittogan, ei se dukkogan, je onattagan sa porede. Ama heyeganor reality-gan je edokke de je. Hajor te, gamet te, sojjo. Ei thandat ole gom lagelloi guri age, goromot ole bergodi oi gelo. Ei iben olode ama heyeganor nature-an onittogan. Ekkore ekka muro udilo doger, doger, doger. Ekkena aram guri age olo jegoi. Heyeganor sobab. Iben bodola jai, iben ama hoda no suni, iben ama hoda no mane. Jedok ajar tekke makeup guri garai tui iben aro saje saje gabura hocche dokke omono ole tui. Makeup guri garai hala tuk tuk manuj o hocche no ranga hon oi pare. Je mori jotte sen reality, gamitte siyen poja baj nigilette, hajor nigilette, sen olode reality ama heyeganor. Iben ekka ojolot tuli dibe nahi nuju? Sidu dole hangletti obode bej parang nahi. Ei, ibe tuli dibe na matto babu, buro manuj, ui, iye. Iye, ibe lamba age, manye o suni ba ekka. Ei. Ui, undi muguri tobe de. Ei. Betto guri tole la hangletti do pere jar bola manye suni no pare de ibe. Obo obo lo, te sale hakkon sojjo guri thago. Je se onittogan, peno aba pele hakkon guri udilo, moloyo aro poja baj nigiler, aro gam nigiler hajor. Ei, iben ole onitto. Tui mori jebede, muiyo mori jembe, sob somoi hajor nigilette. 500 dinne mejban, mejban ole buji dokke gurinei manye mela mejban ole ugucche batton thon noi de, te ekko huk, jen ugucche te ekko huk, tono ugure bageda bidire thon de. 5 dino ugure 6 din mixer oye batton jokke theba tumi. Gai gai ul bocche oye je bong bong oye gai gai puk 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 gorede si. Pogona bajar don de, ei dokken guri phena ude de ekkore ini hai di no pare. Exactly ama heyegan ittun bej hajor de. Babi so tumi, heleyo gattei, dinobo gadir, benyeyo gattei, sagon gulle, ittun baj gulle, current ano jebo, 1 minute no tangore aro poja baj nigili aro, ikko nigilel do. Edokke olode amar reality gen. Edokke ode ode tui mori jaj, muiyo mori jang. Joto dol bi, dol san, ranga san, ranga bi, odo san. Je mori jai, poja baj nigile ar hora gujje be, hoi jai o. Hoi abol badiya bande nange ekkano ekkan jinis no tai ar be, hoi jai ar onitto. Je mui omuk, mui somuk nange, mui BA paccho, mui head of the department, idukko je mui geni de, mui bej bujonge, hoi bekkun mui je goi sot. Joto PhD degree wala manuj ode sa, ejette jinghani bot munichoro jinghani bhaggo bol thele do debota jinghani, aro bhaggo thele munichoro jinghani lab gurile. Munichoro jinghani lab gurileyo je ABCD tun arambo obo, PhD gocche, pass gocche munichoro bo. Hintu aro kormor bibhage jara pabo ham goron, odhormo ham goron, pap gotte jara midi feel goron, ei dhoronor manuj opayot jonmebakkoi, se dukko durgoti hoda do hono hobar no. Jaok, mui do gelle pocchu, tocchu ecchongoi de Arunachalottun bege dekku, o. Ekka ekka Arunachalot gop dibonge ai, abada ari ecchongoi jokkene, se do bhulo no pore. Je toma goro manucchu, toma bhantebu, oboidana hiyong bhantebu Arunachal jeyede, o. Dole suge mongole firi elongoi ami, aram guri firi elongoi, mane sonmane, bhodro gurinei. Ekka ekka post gocche de ai ami, edo sagar bori bori video, dhormo desona, photo ektal aro hajar hajar pori agon de ama. Hoito huri genottun ekkan de post guri de ami, 30-40 jonottun tinen jeran post guri, seni tumi dekko de. Bori bori pori agede. Jidu jedong sat manuchchune amare sroddha gonne guri welcome gocchon, dan dokkine gocchon, seba susrusa gocchon. Ei jinisseni hattarai possible oye, bana mor darai noi, tomar darai bej bakko possible oyede. Toma dokke jodi dani, doyelu, sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika no theda, bhante hono din Brahmacharya jinghani palenei ei dhoronor ekkan jinghani iye guri no parlung. Senotte thik age mui sonyasi oyong. Siyong dan guriye jodi dayok no theda gecche, sibor dan guriye dayok no theda, hiyong tuliye dayok no thedak, osuge bisuge more rini seye manuj no thedak. Mui hon huttun ecchonge, gai gai gurinei guri thedung. Senotte dharmik, doyelu, dani, understanding, doyelu, ei dhoronor dayok dayikar dorkar oide, bhante soromon gome gurinei siloban bhikkhu thigibette oleyo. Abhayadana Forest Monastery hole Arunachalor moddhe 80 hoite 90% manye hobor pande, tara amattun bej advance aro. Internet birat buro buro manye lari janon, ama idu no janon, udo suri ta jango sora init no jani bekkan manye. Tara ama tara ne bojong advance, hi hi mone hoi hijeni Arunachal degun. Ekkore bek hobor pan. Abhayadana Forest Monastery bhante bo ecche, jara settur lamba guri hono janon. Oi Mizoramot bhante bo ecche de, bo dhormo desona de, bhante bo hole bekkune oi hansi sakse jabo iyan jani. Jidukko manuchchore dane, dokkine, sroddhaye seba pujo gocchon. Ei jinissani jodi tumi soyong di soge dega oide oi, gai gai poranot heyet jaro ada udibe, hujiye jaro ada udibo de. Mono bidire satisfaction jinis ekkan feel obo. O, Abhayadana Forest Monastery nange ami je ekko punyo por jibe punir, ei hiyonganor, ei bhantebor joj kirti jehetu je pudi udette, settoman je ekkan manyor sroddha ei dhoronor jagette, ei sreyogani, ei iyegani mui tomare credit seni bek bakko mottun bek mui tomare donge. Tumi ei jabot more ei meye doye eto kichu, onyo hiyongot onek kichu committee-ye bandeye jaguluk, dayoge dayoge jaguluk, te tare de no pare. Ama iyot seni nei, Bhogobane dile. Ago jonomot hi punyo gocche yo hobor no pang. Amar moddhe je dayoge dayoge, committee-ye committee-ye, member-e member-e heja hecche, de no pacche bile, bhante soromone bodnam gora guri, ei jinissani nei ole saje ama sidu. Ekmatro toma dokke dayok dayika, dani, doyelu, understanding dayok dayika pana yo hoito mor bhante ona pijedi yo ekkan punyo elo mui feel gorong. Ei punyo pholani, ei iyegani bekkani mui tomare dong. Amare sini se hudukko manuchchore sil paladon. Gele hobor peba oide, dele hobor paide, hune hune gele. O, ama dhormo desona, ama activities, tumi je ham goro oide, hajar hajar manuj je ejode, ini dine teyo manjor aro sroddha jagede. Bhante, bhante, hiyongot bile selek dalai bile 4000, 5000 manuj oyon, goda compound-o manuj oyon. Seni dinei de aro manjor sroddha jagede ekka, bhabi so tumi. Ekkore porantol bolli soppotte guri. Hoto manuj ejon de, hoto manuj edokke gurinei ami jenei de. Aine, hang heye ei dhoronor guri pholona pang gocche, domona siyong dan gotto goi sibe, se dokkani guri edong do. Ei bojoro no lungilung undi ami se dokkani sidu. Ami jeredi hode ole deri obong henette, omuk hiyongot jebong bengi, dibucche somuk hiyongot siyong, aro tinbar. Edokke guri thai dhormo desonani ama, bengi ekkan hiyongot gum jeye do, bengi ekkan hiyongot siyong he dhormo desona. Sottuno sijje bo dhormo desona sijje ja dayok dayika loi ekka ekka hoda hoya, sirit aro ekkan jagat 9ta bidiredi lungo bore loi di. Ei sot bacche agon pujo tujo guribar, dan dhormo guribar, dhormo hoda sunibatte. Ei sot dhormo hoda holong loi aro siyong habilak. Ei siyong habanat 10, 15, 20 minute poredi, o somuk hiyonganot bo duita agede, aro dhormo desona detta agede. Sindi bacche agon, aro dojora ekkan adamot je. Sidu do tol madi je jadi lunge goi ama idu godarani. Ei sidu bacche agon duita dhormo desona program arambo olo. Ei sot 2 ghonta, 2.5 ghonta ba 3 ghonta hadelong, 4ta, 4:30 bacche ba 5ta bacche. Uyo omuk hiyongot bacche agon de, uo ekkore guri. Aro sot edokke guri. Tinen hoite seran, seran hoite tinen edokke adamot program gocche agon. Ei sroddha, ei bhokti, Abhayadana Forest Monastery hone oi je manjore toman je ekkan sroddha jage. Ei senotte hiyong tulile bej punyo oide. Senotte bhante sromonore dan dhormo oide, se anuttarang punyangkhettang lokassati oide. Na bile dan dhormo do jare gotto jak punyo. Thallo doi dai, jot nahi bado sada, bado ona, hoto hiju thum bhat baji thai. Thallo dode pojjonto tor moitri jakke de, o balukko bado hotta bhat baji agon ibo. Dode jodi jui guri ekko jui pele docche, igun pigire hadok, pege hadok, hodore hadok, tara sugi odok. Ei dhoronor ekkan monor suchetona loi dile bile punyo oide Buddho hotte. Hintu dan gotte gele gotte, gotte, gotte Bhogoban Buddho hi hoyede, bhikkhu songhore dan gorana mane Anuttarang punyangkhettang lokassati hoide. Dan do jidu gotte sat punyo oyo oi. Hintu sobbo srestho punyo obo hoide Buddho nije moi bhikkhu songhore dan gorile. Iya. Bhikkhu songhore dan gorile tara soyong sil palan, dhormoan palan. Tarare sini si onek manye sil palan de aro dhormoan desona goron de bo tarare. Senot darai bo onek manuchchore sugi guri tande Buddhor sikkean hobor pande. Tui ecche ekbar siyong dan gocchos gudige bhante helle jong bajibo at least nijide gurinei. Se bidiredi ekko bhanteye moitri bhabona gore, te sil palai, manjore dhormo desona gore. Ei anuttarang punyangkhettang lokassati hoide. Senotte begottun bej dangor dan dhormo jidu gotto punyo oleyo, ei bhikkhu songhor dan dhormo hoide aro bej punyo hoide, se hoda hoide hiyongot dan dhormo hoide. Buddhoi dan dhormo no hoide, se hoda no, jar obo. Pigire unore dileyo punyo oi hotte Buddho. Hintu ta olode ekku sadharon ekku manuj, aro sadharon ekku bhikkhu. Jemon toma dokke manuj ekka babi sode bhante sromonor moddhe ar dayogor moddhe hottoman alada. Tumi joto habore subore bodoro guri aro Aizawl-ot beralloi tumi. Aje ekku hon manuj bodoro guri bera, hono jone ringiyo no jebak. Ekku ajar manye mujunge hon manye bazarot ecche hobakke. Mui jodi siburan ucche bade jange oi, more debabo, "Oh, Buddhist monk," hobakke. Ekko moment-or moddhe, ekko while, ekko single moment-otte ole bile Buddhore idu pude de bhikkhu songhotte ole. Se jinissan pojjonto ektal punyo de ekko bhikkhutte hoyede. Tumi jeyo ekkore bile pidon hadi banney guri ba joda mojo sore sokka majore jeyode guri Aizawl bazarot, Guwahati bazarot. Ajar mojo manyo moddhe ekko mile ba ekko morot ibe noi. Onege ringiyo no jebak jahamete besto. Hintu mui gele more sebakke, "Oh, Buddhist monk," hobakke, sot Buddhore idu dudi pattar, ekko sigon somoyotte ole. Ei se jinissan pojjonto punyo, se hoda hoide. Senotte tomar je e jabot Abhayadana Forest Monastery-r proti sroddha, contribution, dan dhormo, ei jinissene mo porananot touch gore, tumi je understanding, tumi je doyelu, bhanter moddheyo do je bhul no obo, seni ekkan no oi no pare do, mui do hono Buddhoyo no. Mo moddheyo hoto hissu sigon sagon je bhul thebo. Tobu ibe ama bhante, ei jinissen jene je tumi je ojom goro, sojjo goro, patience jinissen age, senare mui thank you janang tomare, mane senare mui appreciate gorong ai, senotte ei hojpana, understanding, dan dhormo, meye doye tomar amar moddhe din din bej odo, hom no odo, sen ekkan jinis. Te aro Buddho sasonot ham guribatte ole ekkan hoda hoido. Moggaliputta Tissa Bhante, Somrat Asokor ajol guru thakurbo, jiber darai tritiyo songhayon oi jeye Patliputra sidu. Somrat Asokore Moggaliputta Tissa Bhante hoyede, "Somrat, Buddho sason jodi lamba guri tigi thebatte ole, amattun sere dokke guri ham gora puribo," se hoda hoye. Edokke guri ham gora puribo. Guru dokke ham gora puribo de bile amattun, hi bhante ho, sromon ho. Gora dokke bile dumoro puribo. Edo dokke bile bol tha puribo. Aro ole singho dokke bile gorjon gora puribo, ei hoda hoye. Buddho sason jodi lamba guri tigi thebatte ole, bhikkhu sromon ba dayogottun je Buddho sasonotte ham gore, ei manucchun to seran jinis. Guru dokke guri ham gora puribo de bile. Guru bore ekka babi so, Moggaliputta Tissa Bhante bangi dette Somrat Asokore. Malikkoi jei hole ja gorette. Ecche rod ne, ecche jor ne, ecche osuk oyok ne, ecche no parongor ne, alsi hukko baja dile ne, hissu hoi no pare guruboi. Ei jo ham gorana malikkoi hole. Ei edokke bile ekkan dojjo sojjo lagibo de. Ekbar ugure dibar hiyongot jebar jibonottun alsi gore, ba ei je bhante sromottun ekbar ugure dibar chesta gotte poredi. Alsi bajade Buddho sasonor ham igun pije puri lebak, igun competitive noi ei manucchun, competent noi ei manucchun. E dayok ole sedokke. Ar bhante, maj bangine dager, maj bangine dager. Ar sutto durire agoj ede ede dager dokkene. Sari palle ede ditto pare ekka ham nigile ni ole. Guru dokke bile ham gora puribo de. Jor ejer, boyer ejer, ei ejer, sei ejer, edokke bana indi babi babi thele sigunor noi. Ham ijut hele Buddho sasonotte gora puribo de, gorimbi. Edokke ekkan ujjogi lagede manucchorottun, bhante ba dayogottun ek. Gora dokke bile dumuro puribo de, gorabo babi sode tumi. Ek dino pode gorabo jiddur jai, se pottan gurubor jade, sobai nole seddin paddin lagibo. Ei thik siyangi. Ar adana hoidene, oye hoidene, advance hoidene, gora dokke bile speed o puribo bile, dumor ole sokke guru dokke ole no obo aro. Advance o puribo manuj. Manye 5G saladon, ajkal dinot 2G loi pen no puribo do to. Duniyar manye je bidhormi manuchun so tumi, Hindu so, Christian so, Musulman so, tara dhormo ni, nijo nijo dhormo ni procharotte je je ham gorodon, se dhoronor manjore tokkor dibatte mui se dhoronor, ecche Mizoramot agi gudige amar do competitive ona dorkar. Mizoramo pastor-une jodi bugi bugi danga bajare adi adi jodi mon muro je je jodi manjore hobor dori tongkai gori di paro dodi diyo, mui dine rede bana hiyongot boide moi do etto. Honna ebo se Saikotiro manuchun, Hangarajuri manuchun di mane noi bagdo. Sobo udo juri ese manuchun. Amattun ei dhoronor iye gora hoibode, mane gora dokke ada guribode, more pele jei no pattak, mui picche guri no dedung, Buddho sasonotte. Senne bile ekkan mon tha puribode, jibbat ekkan tha puribode, dumoro puribode, jadi odo. Mui senotte bej dayo oa jai, bej hom thang mui, ei ham tam oleyo. Gora dokke adonge mui. Ei jara jara paron mo loge lokki loge lok doi diye de. Omuk bile ekkan ham agede, mastor babu bile omuk ekka goccho hoi na. Tar duty age, sombar hoite sukkurbar sen loi tar jinghani tore, te se bidire no tangore. Se jere jere nadinno ekka pejera oye. Aro ekkan important office-o ham nigile de document ekkan. Sen hotte te girihi munichoror nei oleyo balokkani ham thai. O, ecche guri paribo de haman, o, ek sapta, di sapta. Dayogor do je ham thai do, bonna moron senne reality-gan hongotte mo. O, se dayok ekkere bacche thele se do hodok gulon lagibo, te ajero de ode. Sette mui hi gorong, mui ole jangori, je jette mone hoi, hona hona ajer age jegoi, sette mui gujji labonge hamo. Edokke guri ham gora puribo, tomaro gora puribo, moro gora puribo. Ujjogi o puribo de jadi oye do oi hamani edokke gurinei. E beyalla, e aleye dega jogai sembe ai, ekka obo ai mui babi jem. Jere bara seni mana na. Edokke ni. First o puribo de gora dokke dumoro puribo de bili. Mogoli Buddha diccho bhante iyere hotte. Samrat Ashokore. Adi do, edo dokke bile bol tha puribo. Bol no thele no oi. Hi? Se hotte sroddha bol, virya bol, hoide energy mane patience, e dhoronor ekkan jinis. Sojjo dojjo bol, sroddha bol, dan gorana bol obile lagibo de, dano sitto lagibo de, nole no jai. Ei jani boli yo guri de sob somoi ei dhoronor gurinei hi no patto, edokken ekkan jinis ta guribo. Sroddha bol, sriti bol, danor bol, bhokti bol, ei dhoronor ekkan bol lagede. Sroddha no thele hissu guri no pare ekko manuj. Ar dong do gele barot chanda 2000 tenga, 5000 tenga, oke doi gom oye. Sen doi aro ham no solibo. E bidire do hoito tui tenga poije hamor, ei je dokke dokke guri hamor. O, ekko bhante ye juon halot bhikkhu sromon onei oi, je jagat manye mogo side, po side, ghor giritti side, sagori side goron, se jagat bhante bo phul purene mure ranga sik sik habor urine uri brahmacharya jinghani agegoi. Goda jinghanigan te di pare. Amor dan gotte he mui hi pijedi puri dedon. Daniyo puribode pijedi dan gora porede. 84,000 sotto, 84,000 hiyong bile Somrat Ashoke dan gocche de, ei honde. Te hi sip puri do hi pariluni nahi siyen? Je danor bol lagede, edokke guri senotte. Dan gorana do ujjogi lagede, mon hulo lagede, edokke bile lagede Buddho ede. Atte bhante sromon dayok dayika sedokke ekkan jinis lagede. Te je edo dokke boliya, sroddhar boli, bile hamor boli, dan dhormo otte boli, bicche oi jen nahi bek mere ni pare ekko ade. Sedokke gurinei jiddur pare dan dhormo bile iye gora porede, nole no oide, orhot bhante iye hodonde. Te aro bile hi o puribo? Singho dokke bile gorjon gora puribo. He, mado nei, bulo nei, alor, senge ono. Leader ijebe something strong step lobatte, se dhoronor ekkan bold decision lobatte determined o porede bile. Dayogottuno sei, oma, mui Abhayadana Forest Monastery hiyongan jokke banei hoyong, 16 tarik November ao, protthombar Sibor Dan oyede. Publicly declare gottonge mui, ami ekkan dangor hiyong banebong. Emon hiyong banebong se Mizoramot bego dangoran odok. Sokke mor ek tengayo noi lakke, ek tenga noi lakke. Hiyong banebatte, hiyong banebar uddecche ek tenga pokedot noi lakke. Mo sroddhagane hotte mui Buddhore bichchej jonge, kormo pholore bichchej jonge. Mui je silun palang, somadini palang, senor proti mor gobir bichchej agede. Ek tengani guri pojjonto mo monanot ekkan shokti, ek dhoronor ekkan feel oyede. Ami ekkan hiyong baneyonge, ek tengayo nei mor sokkene. Ar mottun declare gocchon, arambo oye je hiyong, oi jalo amar so. 2 crore tengar haja ejje tenga already to ham oi jeyegoi. Agede sino purebong, hino batto. Ekka hoito deri oi pare, ekka oi pare. Jodi Bhogobane suge mongole ragele, oi jebo goi je no hobar hissu nei. Ta moddhe oi je amattun ekkan iye lagibo senotte. Se dhoronor mor ekkan bicches agede Buddho Dhormo Songhor proti. Mui je hamani gorong, manye tole puribette, manyore ingse guribette, puran bolore duk dibette, mui ekkan ham no gorong. Jettoman monot puranot gyanot shokti age, puran bola mongolotte mui dan gorong gudigi. Senor proti mor emon ekkan gobin sroddha agede, ami hiyong tulibo. Ecche so hi oboido na hiyong, eto dangor guri udi jaiyo, bekkune hobor padon ajkal edokke. Ei senotte singho dokke gorjon guri bile bol. Mora mora, e hobalo sam sidi, bego jagor bego pijedi, ui honabo toge toge bojiye mane hissu ham guri no paron. Something leadership, something doromoro, e dhoronor bol ton tonye tok tokke lagibo de. Senotte mui jedokke guri adongor, tumiyo singiri adibade, e jabot ador, bekkunore mui appreciate gorong, sadhubad dong. Aro ami adi jedong mui. Nana jone bare gure manye ye hoito ekkan bodam tange dibek, nanagan hoda hobak sini loi indi undi bok bol no jeba. Bhante mui di dhoronor mui to hoda ure di yo than ne. Songsarot je hono manuj Buddho ole yo tatte yo sotru than, Buddhore yo pojjonto bodam tange diye lagi dokke guri ela. Aro munissoror jokke joj kirti baribo, nang jokke baribo, dan dokkine jokke manjottun bej pebak, sroddha jokke pebak, ek dagi munissoror sam puraye, puran puraye, tumi hobor pebak niyom munissorunor ei dhoronor guri. Ei Bhogoban Buddho pojjonto jokkene Raja Maharaja Buddhore salam gorondoi, dan dhormo gorondoi, ek dagi munissoror puranan gai gai puri jai, purai. Dei no parande, sojjo no oide. Senore Buddho hi hoi? Issa aro massariya hoide. Issa olode hingsa, mane jealous, i mane pijum jagede edokke guri, pijum edokke oi, massariya mane holi, e dhoronor, e der jinis jage. Onek adharmik munissoror oi. Senotte munissor je hono manuj Buddho oleyo joj kirti jokke bej baribo, nang jokke bej obo, dayok dayika jokke sroddha gora dhoribe, dan dhormo jokke tare ekka bej goribe, ekku manjor sroddha ebo, ek dagi manjor gai gai puran purai. Hoito ama joj kirti, ama hiyong, ei dhoronor dene onek manjoro purebo. Ta dogane dogane, adame adame holor obo, ei je guri thande ai, dokke guri thande ai. Ami je ekkan gari loi bere poraisi, ek dagi munissoror poraisi, hobor bone no odon. Bhante sode ye sagori bagori nei guri poro tenga loi bongette aye, mane dayok dayika tenga naj guri de. Hoye agon se manuj, seba. Te mui hongotte Arunachalo dokke jagat nakko ojol guri bongi elung goi je ekkan gom gari loi. Tomar nakko ojol noi sen jene se. Ama bhante bo doromoro guri bera loi gomi gurinei. Banga Alto loi jedung, okto okto pejet pejet, okto okto pejet pejet theli pedo. Tomaro laj oi mui hamakkai hoide ba. Em ba ekko bhante Burma Thailand berenei sidu raja raja sugo dokke guri hiyongot no teni no te. Heccho gudula madi loi hara hoye pojjonto Buddho sasonotte ham gorelli Mizoramot. Idu ekko manuj agon Mizoramot. Ei bhante ore ekkan gom gari yo hini di no paile nai. Hobakke ajkal solede sedokke guri manye feel goronde no goron jeni. Hi okto okto thela pore pickup pandar, okto okto engine bondo oi aro air low oi. In fact, aro laj guribo de tomattun. Manyo hiyongani attach bathroom hoide, bhante soromon thana hana hoide do, oi je goi. Mui aro ekka ekka lajangotte aro ei bhikkhu soromonotte, at least bor hiyongan do sara ode somoy lagibo, at least bondhu bandhob bhante soromon bera ele ekkan bhikkhu baba jamattun lagede, mone mone mui lajangor. Manyo idu ele to ara bodoro guri de, ama idu ele aga salot ja porede, hui tole gum janangi aro idu gum jade jade hosto jeye. Ei thik sedokke manyo idu ettoman ekkan dol poribesh penei. Ei thik sedokke, ei bhante gari loi bera. Te mo motte se gari gan hi mui ekke mot hebatte, nahi ekke picnic party tum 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 hali don bacche bacche hebalotte, nahi mok lobatte bui hinongotte mui na bagan hinongotte, uju surung moda do. Jare uju surung e mok dani. Mok lobatte jodi bagan hindungo, mok loi labile gor hijeni bajibatte Tata Sumo bile ekkan hinye de bhante sen sale sale bile heba oide ekka pore do ai sokken. Bagan bile ekkan hinye de, bui bile ekkan hinye de, bhante onde bile bui guri bile heba oide. Dayokkunore dhormo desona dibatte, puran bola mongolotte, Mongol Sutro hoi dibatte, suge osuge berebatte. Ekko manuj sara jinghanigan ek sapta noi, ek mas noi, ek bojor noi, ekkan jinghani je manuccho goda juan halottun dhuri dan gocche, se brahmachari bhante hoi suge duge berebatte ekkan gari hini donde dayonge. Se yo hono onyo tenga loi na, dayokkune 1000 1000 guri je je bare contribution didonne manje. Sot porebar hi age, jolibar hi age. Hintu ek dagi munussore je jolor, ek dagi munussor. Sende issa ar massari hoide munussor thaide. Ar ei ninda prosongsattun hono manuj bile baji no pare, Buddhoyo baji no pare. Sorbo trishna hoy gurinei pojjonto mile loi bodnam nangei dibe se hoide Buddhore, je manuccho trishna hoy tattun hissu feeling nei ar se jinissan. Ei dokke songsar olode. Hintu sedokkani sotteyo tomar je mor proti ekkan sroddha, sneho, hojpana ba Buddho dhormo songhor proti age, jenor darai mui ekko Brahmacharya jingani palinei pale, ittur pore Buddho sasonor ham guri jangor, hiyong ami banei, je hiyonganor ama hamani denei de hajar munussore mada lungei agonde, ei jinissani dele gai gai poranot satisfaction, santusti feel obode tomar. Jate tumi ami umor bo hoj pabi guri bere pattong, ei dhoronor punyo hamani guri pattong. Guru dokke ham gorana bili, gora dokke tunguri parana, pass ona, helle guri, pocchu guri, pur lare lare no tana, edokke gurinei ham gorana. Te edokke gorana aro edo dokke boli ona, dan gotte, sil palade, dhormo gotte, sroddha gotte, edo dokke boli ona, sigon oi no tana, bol sigon, mon mora, hobalo sam sidi, dega jok ai, babi semai, obo ai, dega jok, ini loi no oi. Edo dokke boli, edo no ujjogi ugurede. Te aro singho dokke bile something. Ei je mone hoi te uri jadon, je mone hoi te gadi jadon ole leadership quality noi igunor moddhe. Leader ole do ole nakko uguranni dokke gora uribo do ole. Din mane bile hola hocchele roj dali dibo seyo no. Bej bojong guri oi ek dubar o dibo sokko gada o guri dibo, leadership quality mone guri guri dibo sen. Te hotte suge mongole te do ei Bojagi Purnimat bor ei message-an. Oboide aro forest ministry-re hole manjor je dan dhormo ekkan sroddha goro. Ei credit-ani bek patto mui mottun bek tomare mui dong. Tumi ago, toma dokke manuj ujjogi ago, dan dhormo guriye siloban manuj ago henette ini possible otte. Aro amar ham guribette ole guru dokke ham gora puribode, gora dokke dumor puribode, edo dokke boliyo puribode, ekkore singho dokke gorjon, ei dhoronor strict, ei dhoronor determined, doromoro, ei dhoronor determined, songkolpoboddo, ei dhoronor protiggaboddo, ei dhoronor ekkan jinis o puribode. He, bile ye Buddho sasonor ham guri paribonge. Nole no obo. Ei, sokkete. Sena Samrat Asokottun oide na. Te guru dokke ham gocche de, gora dokke dumucche de. Te edo dokke boli oye de, dan dhormo gorana, 84,000 sotto dan gorana eto sohoj na, holi manye no pare. Eto no gurinei. Te singho dokke sthir ekkore. Samrat Asoke dhormo ganottei bhantegunore facility diye, babine babi bhantegun. Ei Sona Uttara Burma padeye hoto hissu Sri Lanka Mohindra Sanghamitra. Oi Afghanistan na ol bol abo Gandhara, Tandhara, Tajikistan, Pakistan hi age. Sidu pojjonto Buddho sason lunge oye Samrat Asoka amolot. Te Samrat Asoke jodi sidu lamba guri babi no patto, sroddha jodi bol no dedo, bana India ganot jodi hiyong mondir banei banayo jodi olor guri thede no olo. Karon idu lugi jeyegoi do 1850 bojoro pore, Buddho sasonor pore lugi jeyegoi do Buddho sason. Burma no pade do tara preserve no guri dak, ami hudu Buddhist odong. Sri Lanka sidu jodi Tripitok iye no gottak, Chatutto Songhetti no odong, ami hudu Buddho dhormo udit pedong bo. Ei visionary raja, leader, se dhoronor manuj, guru dokke ham gurinei, gora dokke adinei, ekkore edo dokke boli, singho dokke gorjon gurinei, te goda puge pujine uttore dorinei dhormogan sididi. Indiattun majara lukki Buddho hole no sinon ekko somoy elo. Tobuyo Burma, Thailand, Sri Lanka ei jaganit Buddho dhormo potpotti guri rageyon ektal sroddha sinta. Jar phole se Buddho sikkegan ami dol guri ikkunu pei. Ei ami emon ham guri jedong, dan dhormo guri dong, sil pali dong, sojjo dojjo amattun thedong, sroddha bol, dano bol, bhokti bol, dhormo bol amattun thedong. Ami mori janar poreyo ama puo, nadin, pudin, sudin uno ju ekkan majara rage jei para edokke guri amattun ham gora poribo. Bekkunore sadhubad ei Buddho Purnimat. Tumi bekkun gore bare suge mongole theda. Iyohal porohal sugi odo. Je dhon dolottani hamo suge mongole hedagoi. Sil paleda ye, sil paleda, niti paleda. Jigun soli, munucchoro jingani hokke baje, hokke iye gore thik nei hono. Sul dubo ye, ye bini bini ei je oye, hokke more, hokke baje, onitto uju julum hoda. Senotte ja onek manuj agede do, posabatte, ghor giritte, goda jinghaniyan do, dattuno aro ikkunu suloniyo pagelloi ar. Je jiddur pare ghoror jamela sari palle, hiyongotte, Buddho sasonotte, nijo iyohal porohal sugotte ham gorana, sil palana, dan dhormo gorana, punyo gorana, iben olode gyani manuchchoror ham. Jatte ejo ami ham guri jebong Buddho sasonotte. Amar ekkan ekkan hoda, ekkan ekkan rokto, ek ek nijej, ek ek shokti, amar soyong jonmo jonmantor sugotte, nirban labotte, aro poran bolar sugotte ami dan guri pattong. Bekkun suge mongole thakko, bekkunor gyan jagok, din din Buddho dhormo songhor proti shraddha jagok, aro bek shraddha bol barok. Ei kamonan gurinei mo hodan ibot dujei dilung.